Right, yn y fideo hyn, ni'n mynd ddangos i chi sut i creu ystafelloedd newydd. Nawr, mae ystafell gyda chi fan hyn. I creu ystafell newydd, dwi'n gwasgu bwtwm dde llygoden, a wedyn dwi'n gwasgu duplicate. Nawr, mae hwnna yn creu ail ystafell i fi. Ond beth dwi'n mynd i gwneud, dwi'n newid cefndir yr ystafell, so mae'n edrych yn wahanol. Dwi'n mynd i wneud eto, duplicate, a wedyn dwi'n newid cefndir, so mae'n edrych yn wahanol. Nawr, y cam nesaf yw rhaglennu sut ni'n symud o un ystafell i'r llall. Ac i wneud hyn, mae angen i ni symud i object pale. Nawr, ar hyn o bryd, mae sgôr yn symud i 1 bob tro ni'n clicio fe. Beth ni angen yw, amser ni'n bwrw rhyw'r sgôr, ni'n symud lan i lefel newydd. So dwi'n mynd lawr i sgôr fan hyn, a dwi'n symud yr ail un, yr hexagon. Nawr, beth dwi'n bwydo mewn fan hyn ydy rhif 2. A beth dwi eisiau yw, amser mae'r sgôr yn bwrw 2, mae rhywbeth yn digwydd. Nawr, os dwi'n mynd i main 1, lawr fan hyn, mae'n dweud rooms. Ac os fi yn clicio ar y rooms, mae'n dweud go to next room. So, amser mae'r sgôr yn bwrw 2, mae'n mynd i'r rŵm nesaf. Ar hyn o bryd, does dim effect amser fi'n symud o ystafell, so gallai creu un a gwasgu OK. Nawr, na gyd sydd angen i fi gwneud yw dilyn y patrwm hyn eto. Mynd lawr i sgôr, symud yr hexagon lawr, ond tro hyn, gwneud y value yn 4. So os mae'r sgôr yn hafal i 4, mae rhywbeth yn digwydd. Mynd i main 1, a wedyn symud next room. A fi'n rhoi just effaith arall mewn. Nawr, beth mae angen i fi wneud nawr yw profi cael gweld os mae hwn yn gweithio. So fi'n clicio fan hyn, ac wedyn chwarae y gêm. So 1, 2, mae'n mynd i'r ystafell newydd. 1, 2, amser fi'n bwrw 4, mae'n mynd i'r ystafell newydd. Nawr, wrth gwrs, dyw jyst cael sgôr o 2 ddim yn dda iawn, so bydd angen fi mynd nôl i fan hyn nawr, a jyst newid y sgôr i sgôr yn uwch, achos dwi'n gwybod bod e yn gweithio. A dyna ni am y fideo hyn.